Хальхи йышши ертӳҫӗсем ҫӗнӗ шухӑшсем, проектсем пурнӑҫа кӗртме пултарнисӗр пуҫне хӑйсем ҫине яваплӑх илме те хӑрамалла мар. Унсӑр пуҫне лару-тӑрӑва тӗрӗс тишкерме пулӑшакан шанчӑклӑ ушкӑн та ҫумрах пулмалла. Ҫакнашкал ертӳлӗх команди ҫеҫ республика, ҫӗршыв малашлӑхӗшӗн тӑрӑшса ӗҫлейӗ. Патшалӑх тытӑмӗнче пысӑк должноҫ илме ӗмӗтленекенсемпе ертӳлӗх команди республика конкурсӗн ӑмӑртуҫисемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллаштарать. Ертӳлӗх конкурс республикӑра иккӗмӗш хут иртет. Ҫакӑнта 110 ҫын хутшӑнать. Паян вӗсен тӗрлӗ кӑткӑс хӑнӑхтару пурнӑҫламалла. 50 ҫеккунтра хӑйсемпе паллаштармалла, телефонпа тӗрӗс усӑ курма пӗлнине ҫирӗплетмелле е ҫакӑн пек ту ҫӗклемелле. Ҫӗнтерӳҫӗ ҫеҫ телей кайӑкне тытма пултарать. Хутран ту ҫӗклемелли хӑнӑхтару конкурса хутшӑнакансене тӗрӗслемелли тухӑҫлӑ меслет. Ӑмӑртуҫӑсем туслӑн хут листине ретӗн-ретӗн ҫавӑрттарса купаласа тухсан сасартӑк ӳксен кашниех ҫӗнӗрен ӗҫе пуҫӑнать-и? Пӗри алӑ сулать, тепри ҫӗнӗрен ҫак хӑнӑхтарӑва пурнӑҫлать. Чӑн пурнӑҫра та ҫапла пулса тухать. Шӑпах ҫакна асӑрхамалла иккен тӳресен. Вӗсене кӑҫал ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма ҫӑмӑлах пулмасть. Пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрупа ҫыхӑннӑ кӑткӑс ыйтӑва татса памалли хӑнӑхтарусене нумайрах кӗртнӗ. Хаклав тытӑмне те улӑштарнӑ. Предприятисен патшалӑх тытӑмне ҫӗнӗ варкӑш аталану ҫул-йӗрне палӑртма пултаракан тӗрлӗ проекта хута яракан пуҫаруллӑ ертӳҫӗсем кирлӗ пире. Сире пурне те ӑнӑҫу сунатӑп, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Тӑвай районӗнче шкул директорӗ пулса тӑрӑшакан Лариса Кабаковӑшӑн ку ӑмӑрту ҫыруран пуҫланнӑ. Мӗншӗн хутшӑнса хам вӑя тӗрӗслес мар-ха тесе вӑл паян кунта ҫитнӗ. Чунра пӑлхану туйӑмӗ пур, ҫапах та тӑван шкул вӗрентекенӗсем шанни мана вӑй-хӑват парать, тет вӑл. Пӗрмаях пӗр пек аталанни вӑл тӗрӗс тесе шутламастӑп. Ҫакӑнта килсессӗн эпӗ ӗнтӗ ҫынсем мӗнле ӗҫленине, ҫӗнӗ мелсем, ҫӗнӗ ҫӗнӗ ӳсӗмсем тума палӑртатӑп хам умӑнта. Коллектива малалла та урӑхларах ӗҫлеме, тен, мана пулӑшӗ ҫакӑнта килни. Патӑрьелӗнче пӗрремӗш шкул директорӗшӗн те ҫак конкурсра ҫӗнтерсен ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланнӑ тесен йӑнӑш пулмӗ. Ҫавӑнпа эп кӑҫалтан пуҫласа хам ҫине илтӗм наставник ӗҫне пӗр шкула пулӑшма тӗллев лартрӑм. Ял шкулӗсене пӗтерме юрамасть тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен шкул пӗтсен ял пӗтет. Ҫамрӑксем ма таврӑнасшӑн мар яла? Мӗншӗн тесен вӗсем курмаҫ малашлӑхне, мӗн пулса иртнине ялта. Ҫавӑнпа шкула мӗнле те пулин пӗчӗк ачасем валли пулсан та ӑна сыхласа хӑвармалла ман шутпа. Ҫуратчӑр тесе чӑннипе те ҫавӑн пек пӗрремӗшӗ вӑл пӗрремӗш ачана ҫуратсассӑнах хваттер парнелесси, унтан каран иккӗмӗш ача ҫуратсассӑн машин парнелесси хамӑрӑн отечественный производствӑран ӗнтӗ тата виҫҫӗмӗш ача ҫуратсассӑн ял енче коттедж парнелесси, ҫав нумай ачаллӑ ҫемьери ачасене бесплатно вӗрентсе, укҫасӑр вӗрентсе ӗнтӗ каран ӗҫпе ӗҫ тупса парасси. Ертӳлӗх команди конкурсӑн юлашки тапхӑрне 25 ҫынна суйласа илӗҫ. Пӗтӗмӗшле кӑҫал унта 483 ӑмӑртуҫӑ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев, Павел Иритков.